Diinina omufyuululwakalo, u fimaneke elaka loye, Oshiwambo elaka liwa, u li pewa na. Pwilikina kelalikido tali kudilile moshilando mukunda Okongo. Vati wa ifanwa itavela noneudo omaludi okwa pita ko. Elelo lodoolopa yaKongo otali shiivi kutya oipindi yokomudo oyo hai ifanwa Omaludi Agricultural Festival noneudo oya pita ko. Ouvalelo wowina otau ka kala ko momafiku 11 aMei pombelewa yoVillage Council pohamano yokomatango pOkongo. Omupopi wefiku ota ka kala omundokotola Netumbo Nandi-Ndaitwah, oo e li kahewa komaludi hano ila u waimine nakahewa kodoolopa mokuyambula po Okongo sho oshivale shi dule kukala sha ninga omulunga. Kombinga yeendado doitaafula dengela kombelewa ino pitililwa po kefiku la tya ngaha. KOkongo fiku olo otaku ka kala eendja tadi tokola elaka edi ino lya nale. Ovanangeshefa novanafaalama amushe ningeni sha namutete okupula ofooloma yokulishangifa. Oipindi yovene otai ka kala ko okudja mo27 aMei fiyo omulotete laJuni 2024. Omaludi oneudo kakuna vali. Neudo shitya ota ka tekela mbudje, ye wodibo ota ka denga wehonga. Mekulu Frido ta ti leni mutu waimine, fye tu pindikeni, ileni mutale omushamane Haikali eshi a djala onghutuva. Oko otaku ka kala oinima ya kula itilifa ya fa eenghambe. Ileni mutale eshi eehove da lya nawa ofuka, oto ti ondjaba mupaula shixwa. Ile u shakene natatekulu Nghamwe okamati kokoipapa kane, oye ta ka kwatela komesho oxungi yoihomo efiku olo. Efiku olo ongovelo otai ka udika nokomhedi, onghee hano ino pumbwa okupitililwa po koipindi yokomudo dingi yaKongo neudo. Kouyelele wa wedwa po dengela Maria yaKaluvi ko081 653 0152. Ongodi 081 653 01 52. Litetuka manga pepi. Vati kuliwole ihaku lepale, eendjila adishe nadi taalele kOkongo, tu ka shakenekeni kakadona nde Mupelila yaNdaitwa, tu shakeneni koluvanda lomushamane Mwanyekange. Natu shakeneni.